shalai kau na tsang ai majaw. Ya, ngai gaw nanhte awa ni myi di taw nga ai ten hta, myi di ngai hku na, htaw sumsing lamu kaw nna anhte a sumsing kawa, anhte kasha ni hpe hpa baw shaga ai i, hpa baw tsun ai i, ngu ai hpe tsun na re ai. Dai majaw, chyeju hte awa ni myi di da na, tsun hti wa ai ndai ga si shagu hpe ahkyak ai hku na, myit maju jung ai hku na, madat ya rit ngu na saw mayu ai. Nye kasha e, nang gaw ngai hpe chye na n re ai. Rai timung, ngai gaw na a lam yawng hpe ngai chye nngai yaw. Nang na baw kaw du ai kara singgawng ni mahkra hpe pyi naw gaw, ngai hti da ai re ai. Dai daram du hkra, ngai na a lam chye ai re. Dai sha n-ga na, ngai gaw nang hpe pyi naw gaw, nye a hkrang hte bung ai hku na, nang hpe ngai hpan da ai. Nye kasha e, nang hpe le, nnu a hkritung kata e pyi garai n shachyaw yang, ngai nang hpe chye sai re lu? Na a nhtoi ni yawng hpe mung, laika buk hta ngai ka tawn da sai. Ma e, na nu a kraw kan hta nang hpe ngai shachyaw da ai she re gaw, nang hpe ngai hkum tsup dik ai tsawra myit hte ngai tsawra dik nga nngai re lu? Nye kasha e, nang hpe ngai gade tsawra ai hpe nang chye da u re lu yaw? Ngai gaw dinghta kawa ni hta pyi, nang hpe grau tsawra nna, dinghta kawa ni kaja dik sai nga na nang hpe jaw ya ai hta grau nna, ngai jaw ya nga ai re lu? Hpa majaw ta nga jang, ngai gaw na a matu kup tsup dik ai kawa rai nngai. Nye kasha e, na a ra ai lam yawng hpe mung ngai jahpring tsup da ya sai. Nang wenyi maku daw ai aten ni hta, nang myit chyum myit htum re ai aten ni hta mung, na a makau kaw ngai nga taw nga ai re yaw? Sagu kasha hpe zawn, nang hpe ngai pawn tawn da ai re. Nang gaw nye a sali wunli nan rai nga ai majaw, ngai nang hpe htani htana tsawra nga nngai re. Dai majaw gaw, nye kasha e, na a nga mu nga mai lam galoi mung ngai galaw nga ai. Nang kasha hpe mung ngai grai tsawra nna, nang kasha a tsawra myit hpe mung ngai lu mayu ai majaw, ngai lu ai yawng gaw nang hpe ngai jaw ya ai. Ngai gaw na a matu kawa tai ya lai wa ai zawn, galoi mung, galoi mung na a kawa ngai matut nna atai nga na re ai. Ma e, nang gaw Wa a kasha tai na a ni? Wa gaw nang hpe tsawra myit kaba hte galoi mung nang hpe a la nga ai yaw. Htani htana sumsing kawa. Mi hpaw saga. Ndai gaw, sumsing kawa, sumsing kawa a tsawra myit gaw, kaning re re ngu hpe, i, Chyum laika kata kaw na, ya shaga ai ga yan ni yawng gaw, Chyum laika kaw na sha re i, dai ni hpe e shachyaw tawn ai re ai. Dai majaw gaw, tsawra laika re ai i. Karai Kasang sumsing kawa anhte hpe gade tsawra ai, shi a tsawra ai myit gaw kaning re re ngu ai, ndai hpe anhte hpe chye na shangun ai re. Rai yang gaw, ndai kawa a tsawra ai myit hpe anhte gaw kaning ngu htang nga ga ni? Anhte kasha rai taw nga ai ni gaw, sumsing kawa a tsawra myit hpe gara hku anhte bai tai taw nga i? Shi a kup tsup dik ai tsawra ai myit hpe anhte mu mada hkam sha nna, dai ni anhte kawa ni mung, gara hku dinghta kawa tai taw nga ai lam hta, gara hku bai ngai hkrang shapraw lu na i, ngu ai hpe mung, myit kaw mu shangun ai, hkam sha shangun ai lam rai nga sai. Ya ndai kaw e, dinghta kawa, bai ga dai, ndai dinghta kawa na lam matsun ngut jang gaw, jahkring mi hkring ga le i, hti mying gan pru ai aten ni, manit 5 dang. Dinghta kawa ngu tsun ai shaloi, dinghta kawa ni hpe gaw Karai Kasang shi nan san tawn da ai re. Mi yat hte tsun yang i, kawa gaw hpa n la ai lam ni, alak mi n hkam la ai sha, kawa tai mat wa ai. Rai timung, ndai kawa tai ai ngu ai gaw, anhte na anhte she, a, shi hkrai hkrai kawa tai wa i, ngu na myit timung, ndai dinghta kawa ngu ai gaw Karai Kasang san tawn da ai lam re ai. Karai Kasang gaw kashu kasha hpe jaw ya nna, kawa ngu ai shabyin sai. Ndai gaw ma kaji hte seng ai daw ni hta, grai shaga ga re ai ga ni rai nga i. Ndai kashu a majaw ngai gaw kawa tai wa ai, ngai kanu tai wa ai, ndai aya hpe Karai Kasang gaw anhte hpe ap tawn da ai re. Dinghta kawa ni hku na, sumsing kawa hpe mu mada hkam sha lu na ndai gaw grai ahkyak ai. Anhte kawa tai taw nga ai ni sumsing lamu na kawa a